Santa. Vai, vai, vai! Questo sì, questo sì che c'è. Sì, sì. Dai, dai! Bona, bona, bona! Sì! Sì! Ti colpo d'esca! Quindi c'è più libertà, non c'è più la, cioè, Carlotta è un pelo più bassa.